Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳара ҳҭыхратә гәыԥ ҳхы ҳархоит аԥсуа қыҭа Ԥсҳәы ашҟа. Ԥсҳәы ашҟа ацара згәы азыҳәо зегьы рзы ҩ-мҩак ыҟоуп. Актәи уи машьынала, мамзаргьы ҳара ҳеиԥш аҳаирплан Ан-2-ла шәцар шәылшоит. Усҟан 30 минуҭ роуп ишәцәаго. 15 минуҭ агуп ҳамҩа ақәлара. Ҳаидбаӷәаза аусзуҩцәа блаҵарыла аҳаирплан рылаԥш ахыргоит. Ԥсҳәы ацараара иахәҭоу 250 литра абылтәы ҭарҭәоит. Убри аамҭазы Урыстәылатәи аусеицуратә еиҿкаара аԥшьгарала Ԥсҳәытәи ашкол хәыҷқәа рзы 1000 инареиҳаны арҵагатә шәҟәқәа агуманитартә цхыраара аҳасабала аҳаирплан ақәҵара иаҿын. Ԥсҳәыҟа ицоз Урыстәылатәи аусеицура ахаҭарнакцәа реиԥш иҟан аҭыԥантәи аԥшӡара аӡыргаразы ашьха қыҭахь зхы зырхозгьы. Ҳара ҽылатәи атурқәа еиҿызкаауа ихадоу гәыԥ ахаҭарнакцәа ҳауп. Аус рыцаҳуеит Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рыҟны иҟоу аҽтәы базақәа. Аԥсныгьы уи аҩыза атурқәа мҩаԥаҳгарц ҳҭаххеит азы Марина Гридасова Ԥсҳәыҟа ааԥхьара ҳалҭеит. Ҳгәаанагарала, ҳныҟәара заманахоит, насгьы агәыӷра ҳамоуп ҳаԥхьаҟа аԥсшьаҩцәа уи рыдаҳгалартә еиԥш алшара ҳауеит ҳәа. Аҭыԥҳацәа ҳахьынӡарыҿцәажәоз аҳаирплан аҿаԥхьа апассаџьырцәа еизо иалагеит. Ҳаргьы ҳамаҭәақәа аашьҭыхны аҳаирплан аҭалара ҳҽазаҳкит. Минуҭк рыла ҳамҩа ҳақәлеит, апассаџьырцәа рыбжеиҳараҩык рҭыԥқәа ааныркылахьеит, ҳаргьы аҳаирплан ҳақәтәоуп. Ҳамҩа сааҭбжак агоит. Кукурузник ҳәа изышьҭоу аҳаирплан Ан-2 мызкы ҩынтә ҩашалеи ԥшьашалеи арейс нанагӡоит Ԥсҳәи Аҟәеи рыбжьара. Уахь ацараара 2200 мааҭ иаԥсоуп. Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аҟынтәи асааҭ 9 рзы ишьҭыԥраауеит ари арейс. Ҳҭыԥқәа анаанаҳкыла, ахьчагатә маҟа ҳамӷаҳҵеит. Аҳаирплан аԥсҟы зку русура азҟазара агәыҩбара ҳазцәырнагомызт аҟынтә, шәарак аамырԥшӡакәа ҳаԥсҭазаара рнапы ианаҳҵеит. Аҳаирплан аҳауа ишалалаз еиԥш, апассаџьырцәа зегьы аиллиуминатор иузадымго рҭелқәа аашьҭыхны ирбоз аԥшӡара аҭыхра иаҿын. Хыхьынтәи уанахәаԥшуа, адгьыл акалашәа иссирхоит. Аԥшӡара ҳшагәылаз, иҳазгәамҭаӡакәа, 30 минуҭ рыла ақыҭанӡа ҳнеит. Ԥсҳәы ҳаиртә баӷәаза злаҟам ала ҳтәеит адәҳәыԥш аҟны. Аҳаирплан иҭаз зегьы рцәанырра лашақәа ахьынӡеимырдоз ақыҭа агәахьы ҳазгаша амашьына ааҳадгылт. Ҳгәыԥ абжаҩык амашьына рымаҭәақәа ақәырҵо иалагеит. Уи аамҭазы Ҳамидани сареи Виачеслав Ешба ҳиҿцәажәеит. Иҳаҩсыз ашәышықәса аԥырратә училищеқәа ҳанрылга, асовет мчы аныҟаз, араагьы ҳаауан, ҳаԥыруан абарҭ реиуа аҳаирпланқәа. Нас Ԥсҳәы раҳҭеит Қәҭешьаа, ҳарҭ аҳаирплан дуқәа ҳаман, ҳа ҳԥыруан асовет мчы ахаҵа анкоз аҳаирплан дуқәа рыла. Аибашьра аамышьҭахьы еиҭагьы ҳазҿыз ҳалагеит, Ԥсҳәы ааҳарҭит, абарҭ аҳаирпланқәа рыла ҳԥыруеит, ҳеликоптерқәа рыла. Заҟантәы мчыбжьыла мзла иҟаӡам. Ажәлар анеизалак, ахә анеизыргалак, нас амш зеиԥшроу ҳахәаԥшны, егьины абас ауаа ҳгоит. Аӡын ара ааира цәгьоуп, пыв ахыҵырҭа аҟәдара анаклак, асы анлеилак, нас июнь анҵәамҭанӡа ара абри авиациала мацароуп абжьаныҟәара шыҟало. Ицәгьоу ҳәа иҟоу уиоуп, ашьха ашьхоуп, ашьхақәа ҩба ирыбжьакуп, ара аҳауа ҽакуп, аамҭа, аҳауа иаразнак аҽаԥсахоит, иаразнак убри уазхәыцны, уазкылԥшны, амашәыр ҟамларацы аԥырра ҟаҵатәуп. Амш аныцәгьоу ишәшәеит арахь шәааӡом, аха амҩа шәшықәу амш цәгьахар, ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа шәрынихьоума? Ааи, ҳрынрыхьеит, угьежьыроуп. Амш цәгьахар, арантә уанцо Аҟәаҟа амш цәгьазар, уахь узымнеиуазар, арахь уаан утәароуп. Уахьынтә унааиуа, ара амш, аҭел ҳабжьоуп, аҭел еилаҳкаауеит, аха амш цәгьа уақәшәар, угьежьыроуп, аҽа аеродромк аҿы утәароуп, Аҟәа утәоит, ма Ԥсҳәы уаауеит, ма Гәдоуҭа уцоит. Агәаҳәара змаз ақыҭа агәахьы машьынала ицар ауан, аха Асҭангьы саргьы ақыҭа раԥхьаӡа акәны ҳазлаҭааз ала, шьапыла ҳҿынаҳхеит. Ҳара иаҳҿыԥшны, шьапыла аныҟәара зҭаххазгьы ҟалеит. Амҩан ҳара ҳлаҿцәажәеит Ԥсҳәытәи аҳаирплан аангыларҭа аусзуҩ Агнесса Ацынԥҳа. Абри аеропорт аҿгьы аус зуеит, самолиотқәа сыдыскылоит, иаусышьҭуеит. Иаҳҳәап, мызкы иалагӡаны шаҟа ҳаирплан шәзаауеи, насгьы ишԥашәыдышәкыло, аимадара шԥашәыбжьоу? Рациала. Уи ус иузыҳәаӡом мызкы заҟантәи иаауа ҳәа. Заказ анаауа иаауеит, заказ ыҟамзар иааӡом. Шәара хаҭала, иаҳҳәап, ақалақь ахь шәцалома? Ҳазбамцо, сысҭаҳцәа рызегь уахь иаауп. Шәара ишәгәазырԥхеи араҟа аангылара? Ох, уажә дцәырызгоит, дышәсырбоит. Саазгаз, слахьынҵа. Иаҳараӡак ауаа абрахь иаауа иадзыԥхьало аҭыԥқәа арбан, иаҳҳәап, нас, гәазыҳәара рызцәырызго абрахь аҭыԥ аара, аԥшӡара акәу, мамзаргьы нас? Аԥшӡарадагьы ара анкьатәиқәа аԥсуаа ракәымзи инхоз, заҟаҩ ҭыҵыз, заҟаҩ жәлыҟоу рызегьы ихынхоз иаауеит, игәарҭоит. Шәара шәахәаԥшны сышәҳәеит, аутратых ашәыракгьы шәымоуп, иара ашьхымзақәагьы. Урҭ абри ацха, иаҳҳәап, аҭиразы акыр шәҭиуама шәара, иаҳҳәап, ақалақь ахь иганы, ма арахь иаауа? Ақалақь ахь лбаагара аҭахӡам, ацха иҟоу ара аурысцәа аауеит, аԥсшьацәа аауеит, ҳа ҳтәқәа аауеит. Ахәылбыҽха лыҩны дшаҳзыԥшызаауа, ҳаргьы ҳашнеиуа ҳәа ажәақәа ааибыҳәаны ҳаиԥырҵит. Асҭан, сгәы иаанагаӡомызт Ԥсҳәа ақыҭаҿы адәқьан ыҟоуп ҳәа. Амидан, уи сара сзыҳәангьы џьашьахәуп, аиаша басҳәап, аха ааи, ҳҭип, ирымоугьы еилаҳкаап. Адәқьан ахь ҳанымҩахыҵ, аиаша шәаҳҳәап, иџьаҳшьеит араҟа иҟан аҭыԥантәи ауааԥсыра рыԥсҭазаараҿы зда ихәарҭам зегьы. 10 шықәса раахыс ари адәқьан аҿы аус луеит Марина Зинченко. Есыҽны асааҭ 11 рзы адәқьан ашәқәа аалыртуеит. Сара асааҭ 11 шыҟоу аусурахь саауеит, асааҭ 5 рҿынӡа аус зуеит, аха иҟалалоит 9-нӡагьы санаангыло. Атауарқәа есыҽны иаазгоит, абра исзықәгылоу зегьы ауаа иаархәоит, избанзар, ргәы ззыҳәо атауар ауп иаазго, иара убас исҭиуеит аҭыԥантәи аҩи ацхеи. Адәқьан ҳшааҩныҵыз ҳалаԥш аднахалеит ачаӡырҭа, аха уи ҳнеимҭаз иаркын. Аҭыԥантәи ауааԥсыра излаҳарҳәаз ала, ачадагьы, аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирыдҳәалоу ачысхқәа зегьы ахьыҟарҵо абри ахыбраҿоуп. Асҭан, ачаӡырҭа ркуп. Уи даара сгәы иалсит, Ҳамидан, шәаартысгьы ача цаҳәцаҳәуп, ус гьамала исфон, аха. Ақыҭа мҩаду уаныланы уҿааухар, улаԥш иҵамшәар залшом аӡиас хәыҷы. Уи ақыҭа зегьы иагәылсуеит. Аӡиас иаваршәны 500 метра ҳцеит, ҳалаԥш иҵашәеит шәҭыла иҩычаз ашкол ашҭа. Ари аҩыза аԥшӡара баны ҳаҩсны ҳазцомыз аҟынтә уахь ҳҿынаҳхеит. Ашкол ашә ҳшаахыҵыз еиԥш, даҳԥылеит аҵара ҟәша аиҳабы Ольга Шибанова. Лара иаҳлырдырит ашкол аҿы аҵара-ааӡара ус шымҩаԥысуа. Абри ашкол аҭоурых маҷк иаҳзеиҭашәҳәар сҭахын. Ижәбо ашкол 2010 шықәса рзы иргылан Данил Виктор-иԥа Зыхәба ибзоурала. Иара Аԥсҳәы ақыҭа хадас дыҟан. Уаанӡа араҟа 30-тәи ашықәсқәа рзы идыргылаз ашкол акәын иҟаз. Ҳзыҩнагылоу ашкол маи алагамҭазы ауасхыр шьҭаҵан, октиабр азы аргылара иалгахьан. Абар уажәшьҭа 11 шықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи. Иаразнакны ашкол аҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абанӡаназо, насгьы аклассқәа зегьы шәымоума? Уажәазы ашкол аҟны 30-ҩык аҵаҩцәа ҳамоуп. Аклассқәа зегь ҳамаӡам, иҟоу актәи, ахԥатәи, афбатәи, аабатәи, 10-тәи аклассқәа роуп. Ахәыҷқәа маҷхеит аҟынтә иҟалалоит ҩ-класск анеилаҳкуа. Уаанӡа аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 40-ҩык рҟынӡа инаӡон. Аусарҵаҩцәа рганахьала шәабанӡеиқәшәо? Ааҩык арҵаҩцәа ыҟоуп. Ахәыҷқәа амаҭәарқәа зегьы ирхысуеит. Ҳәарада, иҟалалоит арҵаҩцәа анаҳзымхо. Иаҳҳәап, ҵыԥхцәа аԥсуа бызшәа арҵаҩы дҳаман, аха сынтәа дҳамаӡам. Арахь аара зҭаххо рацәаҩӡам, избанзар араҟа анхара мариам, ҷыдала аӡынра аамҭазы. Агәыӷра ҳамоуп ари ашықәс азы аинтернет абзоурала онлайн ҵара ҳхы иҳархәап ҳәа. Ашкол анашәҟәқәа рыла шәабанӡеиқәшәо, насгьы шәхатә библиотека шәымоума? Ҳара ҳхатә библиотека ҳамоуп, уаҟа асахьаркыратә литература рацәоуп, аха иҟоу ашәҟәқәа ажәхьеит аҟынтә, ҵыԥх Аҟәантәи Москва аҩны асахьаркыратә литература ҳзаарышьҭит, ҳамҩахыҵып уахь. Ижәбарц шәылшоит араҟа иҟоу ашәҟәқәа акыр шықәса шырхыҵуа. Иҟоуп иара убас ахәыҷтәы литература. Ашәҟәқәа раахәара ҳцәыуадаҩуп, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәагьы ашәҟәқәа раахәара рылшом. Абиблиотека ҳанааҩныҵ, агуманитартә цхырааразы Ԥсҳәыҟа иааз Урыстәылатәи аусеицуратә еиҿкаара ахаҭарнакцәа ҳԥылеит. Дара иааргаз арҵагатә шәҟәқәа ашәҟәыԥхьарҭахь иааргон. Ҳхәыҷқәа иҵегь илахҿыхзарц ҳҭахуп. Аиҳабыратәи аклассқәагьы ҳрацәажәоит Урыстәылатәи аинститутқәа ирҭаларц азы аконкурсқәа рыҽрыладырхәларц. Ҳҵаҩцәа алшара рымоуп аконкурс рҽалархәны, Мшыбзиа Урыстәыла апрограммала Урыстәылаҟа аҵараҵаразы ицарц. Урыстәылатәи аусеицуратә еиҿкаара ахаҭарнакцәа иҟарҵаз ацхырааразы иҭабуп ҳәа раҳәаны, аҵарахәша аиҳабы ҳлысны ҳныҟәара иаҵаҳҵеит. Лара ҳналгеит актәи акласс ахь. Уаҟа аҵара рҵоит ԥшьҩык аҵаҩцәа. Ольга иҳалҳәеит актәи акласс ашәҟәқәа рыла ишеиқәыршәо, аҵаратә процесс иааиԥмырҟьаӡакәа ишымҩаԥысуа. Ашкол иагу ҳәа акрыҟоума? Иҳәап, аспорттә уада шәымоума? Ну, вот у нас это... Аныҳәақәа ахьымҩаԥаҳго азал ҳамоуп, аха аспорттә уадеи адәи ҳамаӡам. Урыстәылатәи аусеицуратә еиҿкаара ашҟа аҳәара ҟаҳҵеит аспорттә уада ҳзыҟарҵарц, аха макьана уи аус иӡбатәу рсиа иануп. Ҳара ҳамҩахыҵит азал ахь. Абраҟа ауп ашкол хәыҷқәа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ахьеиҿыркаауа. Ауада рацәак идуум, аха амҩаԥгатәқәа реиҿкааразы иахәҭоу ацхыраагӡақәа рыла еиқәшәоуп. Асҭан, угәы ишԥаанаго, Ԥсҳәы инхо аҿар рцәара-ԥсшьара аамҭа шԥархырго? Митан, са сгәаанагарала, ҭыԥ ԥшӡак аҟны еизоит, еицәажәоит, мамзаргьы аӡахьы ицоит, абнараҟны иныҟәоит, иааиуа сиздырам, ус сгәы иаанагоит. Асҭан, угәаанагара саҳаит, аха уааи аҿарацәа ҳразҵаап. Урҭ сызҵаара аҭак ҟарҵа. Ҳамҩахыҵит ажәбатәи акласс ахь. Аурок ацара ишаҿызгьы, арҵаҩы 5 минуҭк ҳзалылхит. Ҳаргьы уи аамҭа ҳаҽҭагӡаны ашкол хәыҷқәа ҳрыҿцәажәеит. Сара аурокқәа рышьҭахь аҩныҟа схы сырхоит. Арахә-ашәахә рацәаны излаҳамоу ала урҭ рбараҿы сҭаацәа срыцхраауеит. Аҿар иҳарҳәеит шықәсык ахь знык ақалақь ахь ишцо, инамыцхәны ҳцандаз ҳәа агәазыҳәарагьы шрымам. Аиашаз, уи аҩыза анҳаҳа, Асҭангьы саргьы иџьашьаны ҳрыхәаԥшуан. Ҳзыҿцәажәоз ашкол хәыҷқәа реиҳараҩык макьана ишьақәырӷәӷәаны ирымам ашкол ианалгалак рнапы зларкуа. Надежда лакәзар, лыԥсҭазаара здылҳәалаша ус алылххьеит, лара ачысҟаҵара далагар лҭахуп. Сара ахаа-мыхаақәа рыҟаҵара бзиа избоит, уи аус бзианы исыцааиуеит, сҩызцәа лассы-лассы агьама дсырбоит, даргьы иҟасҵо гәахәарыла агьама рбоит. Аҩызцәа, иҭабуп идуӡӡаны. Уажәшьҭа ҳамҩа иацаҳҵеит. Бзиараз. Ақыҭақәаҿы улаԥш иҵашәоит игылоу абаҟа. Уи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазкуп. 1922 шықәсазы Ԥсҳәытәи ашьха хыҵырҭақәа рҟны ишьаарҵәыраз аидысларақәа мҩаԥысуан. Едельвейс ҳәа изышьҭаз ашьха хысратә дивизиа нанҳәа 26 рзы Санчартәи ашьха хыҵырҭа рнапахьы иааргеит, анаҩс нанҳәа 27 рзы Ԥсҳәы зегьы. Ари аҭыԥ аҿынтәи анемец фашистцәа ралцара алыршахеит цәыббра 10 рзы. Иааиуа ашықәс азы 80 шықәса ҵуеит уи ахҭыс ҟалеижьҭеи. Убри арыцхә инаҭҳәаланы аидысларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа рҟны иазԥхьагәаҭаны иҟоу аусмҩаԥгатәқәа маҷым. Сара напхгара зысҭо афонд «Платформа» амчала иааиуа ашықәс азы Ԥсҳәы ақыҭаҿы еиҿаҳкаарц ҳгәы иҭоуп апатриоттә ԥсшьарҭа. Уи иалахәхоит Шәачантәи иааҳаԥхьо асасцәа, аҭыԥантәи ауааԥсыреи. Арантәи ҳаԥсшьаҩцәа Санчаратәи Марыхәтәи ашьха хыҵырҭақәа рахь ицаратәы алшара роуеит, иҭахаз аибашьцәа рыԥсыбаҩ аԥшааразы. Ишыжәдыруа еиԥш, 15 нызқьҩык ҳарҭахеит арҭ аҭыԥқәа рҟны. Урҭ рыԥшаара аус «Ахьӡ-аԥша» амузеи аусзуҩцәа ихацдыркхьан, ҳаргьы иацаҳҵоит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз аибашьцәа рбаҟа иавагылоуп даҽа баҟак. Уи зызкыз еилаҳкааит ааигәара ҳаннеи. Иуль 7 абас 1864 шықәсазы ақыҭа Ԥсҳәы аҟынтәи атәым дгьыл ахь иахыргеит 567 абаза ҭаацәара. Хашҭра рықәымзааит Кавказтәи аибашьра хлымӡаах ахгара зылшаз абазаа рхылҵшьҭрақәа. Ахыбра еилаарцыруа ақыҭа агәаныҵәҟьа уахәама гылоуп, уи ашҭа шәҭыла иҩычоуп. Аҩналарҭа аԥхьаҵәҟьа игылоуп аџьар, уи уаанӡа игылаз ауахәама алтартә хәҭа ахьыҟаз аҭыԥ аҿы идыргылеит. Уажәы ижәбо ҿыц идыргылаз ауахәамоуп. 2007 шықәса рзы апап даарган адгьыл рыԥшьеит, уи ашьҭахь ауахәама аргылара иалагеит. Иара злыху амзаҵла ауп. Ҳара иҳамоуп иԥшьоу Иоанн иԥсыбаҩ. Араҟа иара убас иҳамоуп ҳара ҳзын иԥшьоу Спиридон Тримифунтински ишьаҵа. Иагьаагоуп иара адгьылбжьаха Корфу аҟынтәи. Ари ԥхыӡла ашацәа збаз Александр Свирски ичхьарка ауп. Абыржәы амҽыша иныҳәа ыҟан. Араҟа 81 иԥшьоу рҟәыхқәа ҳамоуп. Араҟа Синаинтәи иааго ахаҳәқәа ҳамоуп. Даҽакала дара Моисеи илаӷырӡ ҳәа иашьҭоуп. Моисеи Анцәа иҟынтәи аԥшьаҩыра ӷәа аниауаз, ижәлар ацәҳәыра иахигон. Аҭыԥ аҟынӡа даннеи икаиҭәаз алаӷырӡ абри ахаҳә алҵит. Ауахәама аҵакырадгьыл аҿы хазы игылоуп ауааԥсыра аӡы иахьӡаархо аҭыԥгьы. Уигьы ҳаҩнаԥшны аиҿкаашьа ҳбартә еиԥш алшара ҳауеит. Ауада ҳалаԥш аахыганы ҳаныҩнаҵ иҳаҳаит харантә иааиуаз аҽқәа ршьапышьҭыбжь. Иҟоу ҳбап ҳҳәан, уахь ҳхы аархеит. Аҽқәа ирықәтәаз ауаа ианаҳзааигәаха ауп ианеилаҳкаа Ԥсҳәыҟа иҳасны иааз ҳгәыԥ алахәылацәа шракәыз. Дара ҽыла аныҟәара амҩа аҭҵааразы идәықәлеит. Урҭ ԥызара рзызуз аҭыԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит рхы ахьдырхәо аҭыԥқәа рыӡбахә. Сара еиуеиԥшым аҭыԥқәа рахь аныҟәарақәа мҩаԥызгоит, Ԥшыца, Аӡеиқәаҵәа уҳәа. Зегь реиҳа ихароу ахырхарҭа Аӡеиқәаҵәа ауп. Уахь ацара 7 сааҭк агоит. Амҩан ҳара адольменқәеи аӡхыҽҽақәеи ҳбараны ҳаҟоуп. Сахьцо аҭыԥқәа рахьынтә зегь реиҳа бзиа избо аӡы хьшәашәа ауп. Избанзар, амҩан аӡхыҽҽа ԥшӡақәеи ашьхақәеи уԥылоит. Мариа ашкол дҭоуп, лурокқәа рышьҭахь ауп Ԥсҳәы иаҭааз асасцәа рзы аныҟәара анымҩаԥылго, аха аныҟәара иахҟьаны ашкол ахь данымцо шыҟалало ҳалҳәеит. Аҭыԥҳа лаб иоуп арҭ ахырхарҭақәа лзырбаз, аныҟәара анымҩаԥигалоз дицын, уажәшьҭа амҩа лхала илҵеит аҟынтә лымацара дцоит. Амҩа хара ззыԥшыз ҳҩызцәа аманшәалара рзеиӷьашьаны ҳаиԥырҵит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра излаҳарҳәаз ала, Ԥсҳәы иҟоуп аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҩба. Урҭ руак ара иааигәаны иҟоуп. Баала уи ҳахәаԥшып, изеиԥшроугьы ҳбап, амала минуҭцак абра ҳаагылан, абри ииасуа аӡиас абжьы ҳазӡеит. Бзиа. Аслан, араҟа агылара гәахәароуп, аха ҳамҩа иацаҳҵоит. Сҭахӡам, аха иҟаҳҵари, сықәшәазар. Раԥхьа ҳахьымҩахыҵыз аԥсшьарҭа ҩны ргылан 2000 шықәсазы. Еихагылак змоу аҩны 20-ҩык аԥсшьаҩцәа аднакылартә иҟоуп. Есышықәса ашьхараҿы аԥсшьара згәы азыҳәо аԥсшьаҩцәа аднаԥхьалоит. Аха сынтәатәила қәнагала аусура азеиҿымкаахеит, ачымазара аҿкы иахҟьаны аԥсшьара ҳәа ари аҭыԥ ахь аара згәы азыҳәаз ахьмаҷхаз азы. Ҳзыҿцәажәоз аҭыԥантәи аусзуҩ Олег иҳаиҳәеит уажәазы арыцқьаратә усурақәа шымҩаԥырго, убри аҟынтә аҩныҵҟа иҭаҳхыртә еиԥш алшара ҳмоуит. Ҩышықәса ҵуеит асасааирҭа аус амуеижьҭеи, 2000-тәи ашықәсазы исыргылеит иара. Хымԥада, аԥсшьаҩцәа аҭаауеит, аха сынтәа иаркын, избанзар, аргыларатә усурақәа цон. Насгьы аҿкы чымазара иахҟьаны ауаа маҷны иаауан. Аԥхын ара ауп сахьыҟоу, аха аӡын иаркуп, избанзар, аӡын сара Аҟәа сыҟоуп, уаҟа ауп сахьынхо. Асасааирҭа аҿаԥхьа даҽа ргыларак ашьҭыхра иаҿуп, уи аԥсшьаҩцәа рзы акрыфарҭа ауп ҳәа ҳаиҳәеит Олег. Ашықәс нҵәаанӡа уигьы аус ауа иҟарҵоит. Ари асасааирҭа ҳалаԥш ахыганы ҳхы ҳархеит аҩбатәи ашҟа. Уигьы ҳахьыҟаз аҭыԥ иацәыхарамкәа ишыҟоу ҳарҳәеит. Асҭангьы саргьы ҳаццакы-ццакуа амҩа ҳақәлеит. 100 метрк ҳцахьан еиԥш, амҩан амаланыҟәа иақәтәаз арԥыс хәыҷ даҳԥылеит. Уи даанкыланы, аԥсшьаҩцәа ахьрыдыркыло аҩны ахьыҟоу удыруазар ҳәа ҳиазҵааит. Шәышиашоу 100 метрк шәцар, амҩа агәашә азааигәара атәарҭа жәбоит. Уи ахаҿы адҩылара кыдуп, аԥсшьаҩцәа рзы ауадақәа ҳәа. Уброуп шәзышьҭоу аҭыԥ ахьыҟоу. Арԥыс хәыҷ ҭабуп ҳәа иаҳәаны, иахьиҳәаз аҭыԥ ахь ҳҿынаҳхеит. Амҩан ҳалаԥш иҵашәеит ацха ахьырҭиуаз адәқьан. Ари аҭирҭатә ҭыԥ аҿы ацха ҳзызҭиша уаҩы дҳақәымшәеит. Аха ацха ахәара зҭаху зегьы, 1000 мааҭ ҳәа литраки бжаки аархәар ауеит, 3000 мааҭ ҳәа 5 литрак, иара убасгьы 400 мааҭ ҳәагьы ыҟоуп. Ҳныҟәара маҷк ҳаркарит, аха харантә иаҳбарҭахеит ҳзышьҭаз аҩны, уи еиҳа еилнаркааит ҳҭыԥ аҿынӡа ҳшынаӡаз. Клава Харькова хәышықәса ҵуеит аԥсшьаҩцәа лыдылкылоижьҭеи, аԥсшьаҩцәа реиԥш аашәарыцаҩцәагьы лзаауеит. Аҩбатәи аихагылаҟны ԥшь-уадак сымоуп. Аҩны азааигәара исызгылоу аҩны хәыҷы аҟны даҽа ҩ-уадак рысҭоит. Иара убас зны-зынла актәи аихагылаҟынгьы ауадақәа аԥсшьаҩцәа ианрысҭауа ыҟоуп. Сынтәа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷын, акарантин иалагаанӡа исзаауан ирацәаҩны, аха уажәы ачымазара иацәшәозар акәхап. Имаӡамзар, ҽнак шәара шәҿы аанкылара шаҟа иаԥсеи? Актәи амшқәа рзы 100 мааҭк рыла салагеит, ҵыԥх 300 мааҭ ахыршәаауан, аха сынтәа ихазгалоит. Ауадақәа зеиԥшроу аабарц азы аҩбатәи аихагылахь ҳнеит. Уадацыԥхьаӡа хԥа-хԥа каруаҭ ҩнагылоуп, иҟоуп ҩба ахьыҟоугьы. Ҳалбааит актәи аихагылахь. Араҟа ашьха рыжь сырҩоит, ирҩаны аԥхын ачаи алысхуеит. Клава иаҳлырбеит акрыфарҭа, уи аҭыԥ ауп аԥсшьаҩцәагьы иалыркаауа. Ахәылбыҽха араҟа еизаны раамҭа рхыргоит. Шьыжь аахыс амҩа ҳазлақәыз ала, Клава лашҭаҿы аӡы ахьаауаз аҭыԥ анызба, Ԥсҳәытәи аӡы агьама мбакәа џьаргьы сцом ҳәа сгәы иҭакны, уахь схы сырхеит. Асҭан иакәзар, аҩн ду аҿаԥхьа иҟаз ауадахь ихы ирхеит. Ҳоператоргьы иаргьы ауада ишыҩнаԥшуаз, саргьы саарыдгылеит. Ԥсҳәыҟа иааз ҳгәыԥ алахәылацәа зегьы иааибыҳәаны Клава лҿы ҳаанкыларц ҳаӡбеит. Амш ахәлара аҽазнакаанӡа 3-4 сааҭ злаҳамаз ала, ҳхы ҳархеит Агнесса Ацанба лышҟа. Уеизгьы ажәа лаҳҭахьан ҳшылҭаауа ҳәа. Ҳнеимҭаз Агнесса акәытқәа акрырҿаҵара даҿын, ус данаалга ашьҭахь ҳлыҿцәажәеит. Нас абра ишаҳбо еиԥш, Кәтыр ақыҭан аашәрыхуеит, ишәрыԥхоит, убри апроцесс иаҵанакуа маҷк шәалацәажәар ҳҭахын. Аҭаҭын ара ус умак иҟазҵо ҳаӡәгьы дааӡам, аҭаҭын ахьеиҭаҳауа хылҷ-мылҷ маҷны иҟалоит рҳәан. Уи шаҟа шьапшәымеи аҭаҭын? Ус исмыԥхьаӡаӡеит, апомидор ааигәара иҭасҳаит, ахәыц иамфуп сҳәан. Ус есышықәса еиҭашәҳауама, ма? Мамоу, сынтәа знык еиҭасҳахьеит. Анкьа зны еиҭасҳан, аха нас саҟәыҵит. Уи абара уадаҩума? Знык исыршәеит, уаҳа абара ҳәа иаҭахым. Агнеса иаҳлырбеит аҭаҭын ахьылааӡо ауҭра. Лара илҳәеит еиҳараӡак аԥсшьаҩцәа рзы ишеиҭалҳауа, дара аҭаҭын аизҳашьа џьашьахәыс ишырбо. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, ииашаны ишԥаҿыхтәу, насгьы ианбаҿыхтәу? Аҭаҭын зыҟало еиԥш иҿасхуеит, хәыҷык иҩажьхо иналагалак иҿысхуеит. Ус аҭира азыҳәан акәӡам, аҩны азыҳәан акәӡам. Интерес сымоуп ауп изеиҭасҳауа. Ииашаны ишԥарыԥхтәу? Арыԥхра иашаны анкьа аколхоз аныҟаз агәыр дуқәа ыҟан, аха уажәы урҭ рҩыза сымаӡам, баша агәыр дула исрыԥхоит, апырпыл атәала. Иара аҭаҭын актәи асорт, аҩбатәи асорт абас џьоукы-џьоукы еиҩыршоит. Убри ишԥаҟоу? Махорка ҳәа зышьҭоу ыҟоуп, аԥсуа ҭаҭын ҳәа зышьҭоу ыҟоуп. Еиҳаб ианбаҿышәхуа, шаҟа аамҭа аҭахи нас абри аҟалара? Шьҭа иҿыхтәзар акәын, аха аамҭа ҳамам. Нас ара аҭаҭын анеизгьы иаҳбоит, ауҭраҭыхгьы шәымоуп. Ауҭраҭыхгьы ҳамоуп, апомидор шьҭа иахыҵуеит, анашагьы ахыҵуеит, ана пырпылаца, макьана алагара иалагеит. Ари акабачкигьы арахә рзыҳәан иҭаҳан, уигьы ахыҵуа иалагахьеит. Ус еиҳаб ахәыҷы маҷқәа урҭ акыр шәԥырхагоума, ауҭраҭыхма, ашәыраҟны, ахәышәтәра аганахь? Ҳалгьежьуа ирԥырхагоу зегь рахь иаҳԥырхагоуп, изфигогьы ыҟан, ахәыцқәа ыҟоуп, ашхқәа ыҟоуп, иуԥырхагахо маҷхом. Акгьы иҭазмҳауп, акгьы зԥырхагам. Иаҳҳәап, аратәи адгьыл иаҳа ианаало, мамзаргьы ианымаало ҳәа акры ыҟоума? Ауҭраҭых азыну? Аи. Ианаалоит. Иаҳа ианаалоит, аха лахьхьи знык-ҩынтә идыршәо, ара хынтә-ԥшьынтә арашәара ҳақәшәоит, аҳацкьын цәгьала изҳауеит. Агнеса хҩык ахәыҷқәа дрануп, лыԥҳа еиҳабы сынтәа амедколлеџь ахь аҵара дҭалеит. Уажәы Аҟәа дыҟоуп, егьырҭ ҩыџьа ашкол иҭоуп. Аԥшәма ԥҳәыс ҳахьынӡалыҿцәажәоз лыжәқәа гәарлеит. Агнеса аҭамзаара шьҭаҵо лныга аашьҭыхны дара рахь лхы лырхеит. Баама, сыӡӷаб? Ажәа акыкуа дшәароуп зны. Уахь алада аҳәарақәа аҵарҵоит. Ҳарҭ аҳәарақәа ҳамаӡам, иқәызгеит. Аӡырԥхала иануӡәӡәо ахш аунашьҭуеит ажә. Иоушьҭ. Агнеса ажә шылхьоз анызба, слыцхраар сҭаххеит. Ажәа кыка ахш аанашьҭыр, срықәыӷәӷәара шаҭаху салҳәеит. Ажәахьараҿы маҷк ҳаалыцхрааны, ҳгәыԥ ала ахәылацәахь ҳзыԥшыз ҳҿынаҳхеит. Иҭабуп идуӡӡан, иахьа ажәхьашьа ҳшәырҵеит, аҭаҭын шыдрыԥхоз ҳашәҳәеит. Ҷарақәа ибзиахьаҳшьеит шәа. Ҳаԥхьаҟа шәаа, арашәара. Ацхыраара шҭаххоз рҳәеит. Иҭабуп. Абзиараз. Бзиараз. Ҳахьаангылашаз аҩнаҿы ҳанеихәлахьан, ҳгәыԥ абжаҩык аишәа иадтәаланы ирбаз, ираҳаз атәы еибырҳәон. Ҳара ҳадагьы ыҟан ари аԥсшьарҭа ҭыԥ аҿы ҽнак ҳәа иаангылаз аԥсыӡкыҩцәа. Рамин Қаџьаиеи Дырмит Џьибеи лассы-лассы Гагрантәи ԥсыӡк раҳәа Ԥсҳәыҟа иаауеит. Иахьатәи амш иалагӡаны иркыз аԥсыӡ маҷмызт. Асааҭ 3 рзы сҩызеи сареи Гагрантәи ҳааит ԥсыӡк раҳәа. Лассы-лассы арахь аара бзиа ҳбоит. Ашьыжь асааҭ 5 рзы ҳгыланы ԥсыӡкра ҳцоит, ахәылбыҽханӡа уа ҳаҟоуп. Аԥсыӡкраҳәа Ԥсҳәеи Кәыдрытәи аҩхаа ҭшәоуп ҳахьцо. Сара еиҳараӡак Кәыдроуп бзиа избо, избанзар уи аӡиас ари аҵкыс еиҳауп, ҳара аԥсыӡ рацәаны иаҳкӡом, иаҳфаша мацароуп иаҳкуа, егьыс зегьы ауҳашьҭуеит. Иахьа ҩыџьа ҳауп иҟоу, аха абжьааԥны гәыԥҩык ҳаицны ҳаауеит. Арахь адагьы егьырҭ аҭыԥқәа рахьгьы ҳаиццалоит. Ԥсҳәыҟа аара бзиа иаҳбоит, избанзар ҳара ҳаиԥш ара иааны аԥсыӡ зкуа рацәаҩым, убри аҟнытә аӡаҿы аԥсыӡ рацәоуп. Араҟа аԥсыӡ дуқәа ыҟаӡам, акалмаҳа акәзар, кьылак еиҳау аԥшаара цәгьоуп. Аԥсыӡкра ашьҭахь аԥсаатәқәа сырзышәарыцоит. Еиҳараӡак ачақәеи акәатақәеи роуп сыззышәарыцо. Аха сҩызцәа ашәарыцара бзиа ирбаӡом аҟнытә, уи аус сҽадсырхалацәом. Ажәакала, иҟаҳҵо ҳара ҳзы иԥсыршьагоуп. Дырмит иаҳирбеит аԥсыӡ зларкуа ацәқәырқәа, урҭ роурақәа еиԥшӡам, аԥсыӡ ахьукуа аҭыԥ инақәыршәаноуп ишалоухуа ҳәа ҳаиҳәеит. Аркьац аӡиас ҳахәаԥшны ауп ишалаҳхуа. Аӡиас анхәыҷу, аркьац кьаҿ схы иасырхәоит, иаҳа иманшәалоуп азыҳәан. Иара убасгьы араҟа еиуеиԥшым аӡиасқәа рзы аркьацқәа сымоуп. Аӡиас дузар, иауу аркьац сымоуп. Ажәакала иуҳәозар, зегьы сазыхиоуп. Аԥсыӡкыҩцәа иркыз аԥсыӡ агьама ҳадмырбар рымуит. Акранаҳфа ашьҭахь уаанӡа иҳалалахьаз ашьхатә ҳауа ҳгәы инҭагьежьын, ашәак ҳҳәандаз ҳәа ҳааҟалеит. Ничего на свете лучше нету, чем бродить, друзья, по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, е-е-е-е-е. Мы своё призвание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы, не заменят никогда свободы. Шышәаҳәоз аҵх агәы кыр инеит. Адырҩаҽны иаҳзыԥшыз аусқәа шмаҷым ааҳгәаларшәаны, ҳуадақәа рҿы ҳахқәа нықәаҳҵеит. Абас ихыркәшан Ԥсҳәы актәи ҳамш. Адырҩаҽны асааҭ 5 рзы соператоргьы саргьы Асҭан дшааҳарԥшыз. Асҭан. Иара убас ҳазҭааз аԥшьаҭыԥқәа, афымца станциа, насгьы ақыҭа ахада аестафета ахьишьҭыз атәы еилышәкаауеит анаҩстәи ҳҭыжьымҭаҿы.